Tres cosas que quizás no sabes sobre los caballos. Los caballos son capaces de correr a las pocas horas de haber nacido. La velocidad media de galope de un caballo adulto es de 44 km por hora. A los caballos no les gusta estar solos. Si pasan mucho tiempo sin compañía alguna, es posible que desarrollen problemas emocionales o de comportamiento. Finalmente, un caballo en cautividad suele tener una esperanza de vida de 30 años.